Шупашкара 500 ҫул культурӑпа кану паркӗнче маунтинбайк енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Унта 22 регионтан пурӗ 300 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Кунта ҫӗнтерекенсем тӳрех Норвегире иртекен тӗнче чемпионатне суйланаҫҫӗ. Валерий Ярды ячӗллӗ ачасемпе ҫамрӑксен Олимп резервӗн ҫиччӗмӗш спорт шкулӗнче вӗренекенсем яланхиллех мала тухма талпӑнчӗҫ. Туллӑ-сӑртлӑ ҫӗрте велосипедпа ярӑнас туртӑм тӗнчере, Раҫҫейре вӑй илсе Олимпиада вӑййисен программинче ҫирӗп вырӑн йышӑнчӗ. Чӑваш Ен те ку спорт тӗсӗпе ятлӑ-сумлӑ спортсменсем хатӗрлес ӗҫре хӑйӗн тӳпине хывать. Уйрӑмах Валерий Ярды ячӗллӗ ачасемпе ҫамрӑксен Олимп резервӗн ҫиччӗмӗш спорт шкулне асӑнмалла. Ӑста тренерсем пултаруллӑ ачасене вӑхӑтра асӑрхаса вӗсене тӗнче шайӗнче лайӑх кӑтартусем тума пулӑшаҫҫӗ. Икӗ хутчен тӗнче чемпионки пулнӑ Ирина Калентьева Патӑрьел хӗрӗ Чӑваш Енре иртнӗ ҫӗршыв чемпионатӗнче тепӗр хутчен хӑйӗн кӑтартӑвӗсене ҫирӗплетрӗ. Унӑн халь пӗртен-пӗр тӗллев – Рио-де-Жанейрора иртекен Олимпиадӑра ҫӗнтересси. Эпӗ шутлатӑп, чӑваш ҫӗр ҫинче ҫак ӑмӑртусем ирттерни вӑл кашни спортсмена хавхалантарать. Пӗтӗм спортсменсене ҫак соревнованинче чӑнах та ӑнӑҫу сунатӑп. Вӑйлисем ҫӗнтерччӗр, вӑй-хӑват. Ирина Калентьева шӑпах ҫак шкултан вӗренсе тухнӑ. Валерий Ярды ячӗллӗ ачасемпе ҫамрӑксен Олимп резервӗн ҫиччӗмӗш спорт шкулӗн спортсменӗсем Мускав, Санкт-Петербург велоклубӗсенче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫӗршыв чысне олимпиадӑсенче, Европа, тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртура ҫӗнтерме спортсменсене, конечно, кирлӗ, тӑрӑшу, хастарлӑх. Ну, кунта ҫавӑн пек спорт енӗ ку. Кунта еще ҫыннӑн хӑрамалла мар. Кунта питӗ ҫавӑн пек чӑнкӑ ҫырмасем, подъемсем. Ҫавӑнпа та кунта ӗнтӗ ҫыннӑн хӑйне хӑй шеллемесӗр пыраҫҫӗ вӗсем. Тӑватӑ кун иртнӗ ӑмӑртура 10 тӗрлӗ медальшӗн хӗрӳ тупӑшрӗҫ. Хӑйсен ӳсӗмне кура Шупашкарти спорт шкулӗнче вӗренекен Алена Пидюкова пӗрремӗш пулчӗ, Татьяна Кузнецова иккӗмӗш, Марина Семенова виҫҫӗмӗш. Ҫавӑн пекех Надежда Антоновӑпа Ирина Портнова Раҫҫей спорт мастерӗн ятне илме тивӗҫрӗҫ. 2015-мӗш ҫулта Чӑваш Енре велоспорт маунтинбайк центрне ҫӗклесен ҫӗнтерӳҫӗсен тата спорт мастерӗсен ячӗсем тата нумайланӗҫ. Чӑваш Ен ун чухне велоспортӑн тӗп хули пулса тӑрас шанчӑк пур. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Раҫҫей чемпионачӗ вырсарникун элита шайӗнчи ӑмӑртупа вӗҫленчӗ. Унта Ирина Калентьевӑпа Антон Синцов чемпион ятне ҫӗнсе илчӗҫ.